E Caribbean Climate Justice Camp ta un training workshop di 4 dia, specificamente pa participante di Caribe, pa nan train den cambio climatico, pero especialmente husticia den cambio di clima. Anto, kico esey ta encera? Well, e ta hendenan cu ta mantene nan mes bezig, ta identifica con cambio di clima ta afecta gruponan di hende of paisnan di forma diferente for di otro. Dus bo ta haya cu paisnan cu a contamina mas den pasado, ta esnan cu awor cu ta trahando maneho mundial, anto esnan cu a stimula e cambio climatico mundial y anos, por ehempel, islanan, ta esnan cu mas ta wordo afecta di cambio di clima. E ta eigenlijk un problema basta existencial, e por afecta nos bida den futuro y ta afectando ya hendenan awor aki riba e planeta aki. Pa evita cambio di clima, lo ta bon pa nos cuminsa stop di usa fossil fuels. Anto, esey ta, entre otro, stop di usa producto di plastic. Claro, Aruba no por cambia di un dia pa otro di fossil fuel pa renewable energy y siguramente mundialmente nos no por reemplasa plastic di tur producto cu nos usa aden pa algo otro, un alternativo. Pero preveni cambio di clima awor cu ta dificil, pasobra nos tin 30 aña caba ta discuti con nos ta bay preveni. P'esey ta existi Sustainable Development Goals y Millennium Goals. Y claramente nos ta fayando como un humanidad. Y e aspecto di climate justice ta mantene su mes bezig cu esaki. Durante e curso nos por a kies cierto pakete di tema, cual ta haci cu nos lo specialisa den un tema. E temanan lo tabata, por ehempel, energy transition, con ta desaroya proyectonan di renewable energy, y tambe tin adaptacion y resiliencia, con ta percura cu e costanan no ta desaparece bou di un horcan of erosion natural, y tambe genero y clima. Pa mi, ami a focus riba genero y clima, paso mi a tuma nota di maneho di genero di Aruba, naturalmente cu mi a bay, y a realisa cu nan definitivamente tin puntonan pa mehoracion, specificamente den topico di cambio di clima. E Caribbean Climate Justice Camp cu a wordo yeah, organisa na St. Maarten door di Roots People y Greenpeace. Tabata un campo na un en diferente nacion di Caribe a topa tur otro na St. Maarten, anto nos tur a cuminsa papia, anto duna workshop tocante yeah, husticia di yeah, cambio di clima, anto con e ta afecta hende tambe, specificamente hende di Caribe, anto con hende di Caribe ta mas vulnerabel pa cambio di clima. Anto, yeah, nos a siña hopi, ta tin hopi diferente workshop tocante yeah, inhusticianan cu ta pasando nan cu hende cu ta wordo afecta door di cambio di clima. Por ehempel, hende vulnerabel, manera muhe of hende cu disabilidad of hende LGBTQ, nan ta mas afecta door di cambio di clima. Nos tambe a siña tocante conservacion di tortuganan of tiburon of con pa proteha bestianan marino. Anto, ta tin hopi otro cos tambe cual ta yeah, cu tin te maken cu husticia. Dus en dan bo cu hende indigena tambe tin derechonan specificamente den international law cu ta defende nan, cu ta bisa cu nan por defende cierto parti di naturalesa y conservacion di naturalesa. Tambe hende, dus activistanan tambe tin cierto leynan cu ta proteha nan pa nan proteha naturalesa tambe. Dus nos a siña hopi, nos a siña hopi, nos a network cu hopi hende tambe. Anto yeah, nos a cuminsa ripara cu mas hende di Caribe tambe ta tin e mesun lucha. Anto nos a siña for di nan, anto e ta djis un manera pa brainstorm, anto yeah, interconecta.